Как настроение, пацаны? Отлично. Классный нерв, пацаны. Как настрой, что делаете? Классно. Девушке подарок. Что решил покупать? Пока вышел. Цветы? У тебя есть девушка? Нет. Ну, маме. Все правильно. Куда собрался-то? Я дарить женщинам радость. Сколько у тебя женщин-то? А? Сколько у тебя женщин? Я дорогим дарю, маме, тете. А нашего шалха пульсе, алдымда узақ жүрсе, жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамда ешқашан қартаймайды, жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамда ешқашан қартаймайды. Ошырған соң қарымым, қияға шырқарымым, бәйгеге өзім қосқан топарымым. Алашым шалқып өлсе, алдымда ұзақ жүрсе, жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамда ешқашан қартаймайды.